Hello bairok, jotono phung kaham, kha kono jotono kaham no tongna hwnwi. Hai khe ang ani another one vlog twi phaikha nokni bwskango. Tini hwnkhe chwngno yaphang committee bai songchajak kaisa football tournament ni final match o chwngno ri hwnkha ang bai Rumi Murasing no. Hwnkhe ah jaga thangwi bwswk tongthokha nai naidi bairok. Mo hwnkhe chwng final match paimani yagulo rwchapmani. A final match o kwplai wngkha nini Gamaku aroni local team tai mechenkha Twisa Hatai ni club rok. Hai khe belai kheno uansuk match wngkha, nai naidi o match bo kisa misa wngkha. Bini mung khe Yaphang Jamatia. Bini baba bono hamjagwi bini mungwi kaisa football tournament ni sponsor khaikha. Khe Yaphang, that means belai no tamo sanai kotor mung wngthun thinango. Chini Tiprasa ni bagwi kaisa kuchuk beremni borok. Tabuk hwnkhe chwng ground o thanglai sinai. Hello guys, norok bono to sinna, bo hwnkhe Baslang Jamatia, belai popular. Bo hwnkhe chini Tripura tak sana thangkhe football ni khoroksa belai khe thwngkwrwng. Bo bini mung wngkha Baslang Jamatia. Hwnkhe norok bini shot nukkhana belai popular. Aphuru simi no bo sinijago, ang bini shot no onek bar ma naikha, that means 10 theke 12 bar naikha ang, mane bahai khe bui ma kha hinwi. Baslang nono belai kheno welcome khaio, tai nono Kaitorni bagwi diyainai nwng teibo kuchugo kadi, tai football ni wngwi khoroksa belai kheno kuchugo kawi sinijak di. Hambai, brother ni mung khe sagani khai, nwng khe? Nwng bodo pro player? Goalkeeper. Oh, bo goalkeeper. Bo khe Ananto Jamatia. Hwnkhe nwng kuno club o thwngjak da? Bo club o thwngjak? Ramkrishna. Oh, tang Ramkrishna ni club nwng da bo? Ramkrishna ni ang naikhe ble. Bo hwnkhe Ramkrishna ni goalkeeper. Bo to already tabuk tamo sanai Baslang khlai se bo. Kwbang kuk thwngjak bo. Hwnkhe chini Tripura ni star hwnmani football ni borok. Tabuk bwskangni star wngnai chini Baslang. Norok jotono borokno tamo sanai, asirwad khlai di, chini Tiprasa ni bukung bara ni khoroksa belai kheno borok, mane je rwng tongnai rok, bebak no kuchuk khai mankha. Hambai. Bo KG 1 se poribo nursery, that means bini boyos 4 and half se kona. 4.5 bosor na? 4.5 bosor se bo se bwswk sok na. Ama, yang sila, kudu yang sila. Bo se khaju, khaju khajak. Bono Rumi sadugwi tongo, kaham khe. Naithok khe saduk phaikha. Hai, kaisa hai rwle. Nini mung sa, nini mung. Nini mung, nini mung tamo? Hamani Jamatia. Nwng tini oro masanai? Ya ba. Kaisa language do. Language cricket do. Oho. Okay, okay. Hinkhe phaidi chwng borokni mwsamung nailaino. Ang o mwsamungno norokni thani bairok khwnarwi manliya, tangwi hinmale o rwchapmung copyright kwlai thanai, abo YouTube ni kaisa rule tongo, hinkhe a rule no swbai maya. Hinkhe borokni dance belai khe naithok kha, o dance ni mung tobo sai rwsini belai kheno popular wngjak, Gati Lambara hinmani a dance ta. 2 din chuti nai phai phijak, TSR khai tongo. Bo Durga Puja duty tongmani Teliamura bo, tabo haino hai football hamjakmani bagwi thwngnani bagwi phai sopaijak. Katakuri pass khai phijak haino hai Bulimini. Bulimini yate bo Captain Chandra. No foul, I think no foul. Haphano Chandra klaijak mat bisingo. Kisa Hathai ni captain. Rajiv pass khaipika Pabitra. Some pass miss. It is called some pass miss. Hey, Rajiv, Rajiv, Rajiv. Rajiv ni yathai ball. Wow. Skill. Futuro buin dari pass dika. Pass khaipika, naisa poto. Duri, naisa poto, naisa poto, naisa poto, duri. Kata.